Teslam s wayen i d-qqaren, tiṭ s tiṭ, tuɣmest s tuɣmest. Meɛna nekk a wen-iniɣ, ma yella win i wen-ixedmen ccer, ur ttarrat ara ttar. Ma yewwet-ik yiwen ɣer lḥenk ayeffus, sken-as lḥenk nniḍen. Sidna Ɛisa yuɣal-d ɣer Kafernaḥum, yettbecciṛ-asen awal n Sidi Ṛebbi. Atnaya ṛebɛa yergazen wwin-d yiwen n wukrif i Sidna Ɛisa. Kkan-d si ssqef, kksen iqermuden-nsen nnig wanda yella Sidna Ɛisa, syenna ṣubben-d ukrif-nni deg wusu-ines. Mi gwala liman-nsen, Sidna Ɛisa yenna i wukrif-nni: "Ttwaɛfan-ak ddnubat-ik a mmi." Llan dinna kra n lɛulama qqaren: "Amek armi yessaweḍ ad d-yini imeslayen-agi? Wagi d lekfer. Anwa i izemren ad yeɛfu ddnubat anagar Sidi Ṛebbi?" Imiren kan, Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Acuɣer tettxemmimem akkagi deg wulawen-nwen? D acu i isehlen a s-t-iniɣ i wukrif-agi: Ttwaɛfan-ak ddnubat-ik, neɣ kker-d umusu-inek telḥuḍ?" Ihi bɣiɣ ad teẓrem belli Mmi-s n bunadem yezmer ad yeɛfu ddnubat di ddunit. Yenna i wukrif-nni: "Kker, ddem usu-inek truḥeḍ ɣer uxxam-ik." Imiren kan, yekker, yeddem usu-ines, yeffeɣ zdat-sen. Lɣaci wehmen deg wayen yeḍran, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, qqaren: "Werǧin neẓri ayagi."